se hace notar, ¿no? Positivamente. Ya lo dijimos, el chispa, ese reportaje que vimos en Onda Cádiz, que hago yo sin carnaval, ¿eh, Germán? Qué buenos ratitos pues echamos sí, con ese reportaje. Una gran afición que tiene el chispa y muy saludable, la del triatlón. Ahora está perdiendo peso, sí. Señores, comparsa de Chipiona. Madre Tierra, que ya se encuentra sobre el escenario. Sonido desde este gran teatro Falla para escuchar la presentación de esta comparsa. Mi paraíso, lo mejor que tenía, con universo quiso darme un día esa alegría. Entre todas sus galaxias, yo era su preferida. Y mira si hay estrellas y planetas ahí arriba. Si vieras cómo era tu madre en aquellos días, don universo mío, de su vida y la mía, nacerían los hijos que... Comparsa que comenzaba con una presentación un tanto camaleónica, nos ha costado identificar a los componentes sobre las tablas, ¿no? La puesta en escena espectacular, ¿no? El camuflaje perfecto, el atrezo que acompaña al tipo está muy bien conseguido y luego la letra pues bastante bonita, ¿no? Comparando a la madre tierra con una madre a la que sus hijos maltratan, ¿habrá algo más feo que eso? Pues muy similar a una comparsa que ya pasó sobre el escenario del Teatro Falla, incluso en el tipo, la comparsa Los Últimos, si no recuerdo mal, que comentábamos días atrás, es una idea similar, ¿no, Germán? Pues sí, una agrupación que se suele coincidir también muchas veces en tipo, agrupaciones mucho, de la misma modalidad. Ahí la vamos a dejar con el primero de los pasodobles. Del futuro, ese será el catecismo, la ley que rija este mundo, rinde de culto a la diosa. Venera.
tierra que siempre fue generosa y nunca te di tan cuenta. No te ciegues con promesa. Sobre el cielo yo te ofrezco el paraíso en el suelo. Ni reniegues de la gloria que te entrego y que tú estás convirtiendo al infierno. Me preocupa si habitar tras la muerte y te olvidas de la que estás viviendo. Resala la madre tierra, no, tu Dios no te ayudará. Eres tú quien pone fecha al día del juicio final. Ni creas en más profeta que aquel que lucha por nuestro planeta. De Dios será el reino de la vida. Ahora que el final está tan cerca, préstame sembra tu árbol o protegiendo a los ríos. No necesito oraciones, basta de poblar los bosques que a tu mano han ardido. Reza cuidando los mares, reza como yo te digo, y seguro que tu madre hace un milagro contigo. Pensé en el ecologismo y que trae el paraíso en el mundo de los vivos. Bueno, pues primera letra de Paso Doble y vemos cada vez más agrupaciones de fuera, César, y el comentario generalizado de todo lo que pasa por este palco, cada vez vienen más preparaditos, ¿no? Sí. Sí, porque además, como ha comentado antes Juan, además del tipo y de la puesta en escena, la verdad es que tienen unas voces que están muy bien, muy bien. En letra. Están muy afinados, las letras son muy bonitas y cada vez más complicado, ¿eh? Ojo a la competencia complicado. Que nos llega de otras ciudades, ¿eh? Ellos nos debutan en la tercera actuación sobre el Falla, después repasamos el currículum, ahora Paso Doble. Calmado, sentarse va a contemplarlo, es semejante al estado que provoca una hoja en blanco y la marea del agua para hacer mi pensamiento y las olitas que rompe las costillas que invento. En que navega el marinero en la tinta y el papel de un cobrero, como el mar así de inmenso y de profundo, una hoja en blanco se me hace un mundo. Una vez se ve con él y a un aplauso, otra vez sin embargo me hundo. Y en este mar de palabras bajo esta tojo le escribí. Echo la repa que salga, lo que tenga que salir, y hasta el día que naufrague, saldrá a pescar las cosas que yo siento. Por esos mares blancos donde escribo, donde si no me pierdo no me encuentro, es donde se para el tiempo y se contempla el vacío. Todo parece desierto, pero bajo una onda hay un mundo sumergido. Marinero, marinero, los cuadros de tu libreta bien parecieran las redes en las que pescan tu letra. Que esta hoja en blanco está escrita, guitarra lleva más puerto. Pues ahí quedó el segundo de los pasobles de esta comparsa de Chipiona, Madre Tierra. Y volvemos a destacar la afinación de la agrupación, ¿verdad? Y la poesía pura de la letra. No son letras, a mi modo de ver, convencionales. No se limita a contar cosas, sino las dice de una manera, yo diría, muy especial, muy poética. Pues ahí está el comentario de nuestros comentaristas en la noche de hoy del Coro de Puerto Real.
Y tenemos que recordar que la letra de esta agrupación es de Marco Antonio García Martín, la música de Antonio Manuel Pedrosa y de Marco Antonio García Martín, la dirección de José Manuel Zarazaga Jurado. Un historial, ya han pasado por estas tandas del Gran Teatro Falla, enseguida se lo contamos antes, tanda de cumple. Se ha puesto a trabajar, ese que lo más que ha hecho es un bujero al sofá. Por lo visto no le llega lo que le da mamá. Y él se pasa de la raya a la hora de gastar, perseguido por la prensa donde quiera que va. Él sabe sacar provecho de exclusiva pata. Cuando ese largo tieso se inventa algún rollo, luego lo vende y vive con eso. Y se echa una novia, novia tu pedazo de cuerpo. Pero la Pantoja va del tirón, se metió por medio. Tiene que dejar a esa niña porque se asusta de lo que sabe. Y no te veo con ella, mi niño, con todo lo que tú vales. Debería buscarte una princesita y hasta mejor déjasela a tu madre. Una princesita que me da la luna. Hace ya unos cuantos años que no tengo pana. Con todo este plan del euro estoy que no puedo más. En la hipoteca y el coche el sueldo se me va. Y pa' colmo mi señora se ha quedado embarazada. Míralo por el lado bueno, me dijo mi mujer. Son 2.500 euros que trae cada bebé. ¡Bingo! ¡Bingo! ¡Qué feliz me hizo! Cuando me contó que aquel embarazo era de trillizo. Esa misma noche yo estaba un poco tocado. Me acosté pensando la sorpresita que me había dado. Mi señora durmiendo cogí la tarjeta de mi banco. Me metí bajo el papiro y se la pasé por todo su encanto. Barré un guantazo cuando me vio niño casa ahí pidiendo un adelanto. ¡Una! Fuertecita que me da la luna. Fuertecita que me pego yo. Fuertecita que le doy a sol, rotación y traslación. Mi soltero y son una. La vida va muerta, escucha lo que te digo. Si no es en una y en otra, pagará gotita gorda lo que está haciendo conmigo. Bueno, tanda de cuplé, letra simpática que ha sido aplaudida y así responde el público. Curiosamente, unas letras muy simpáticas y además muy, muy picarescas. Muy y con varios golpes en el mismo cuplé, que es difícil en la comparsa, que tenga uno y tiene varios. Y en el estribillo, es extraño en la comparsa. En el estribillo volviendo ellos a su filosofía y diciendo que pagaremos el daño que le estamos haciendo a la madre tierra, ¿no? Pues ahí está el público que conecta con esta agrupación. El cuplé en la comparsa es difícil que sea gracioso y ellos lo han conseguido. Pues ahí están sobre el escenario esta agrupación que llega desde Chipiona. Comparsa, Chipiona, que va a contar con tierra. Una pregonera de sesión este año, Rosario sí, Moedano, Rosario ¿verdad? Moedano, Rosario Moedano. Pues vamos a dejarle ya con la interpretación del popaje. Y quise darte los más. Quise darte los ríos y quise dártelo todo, que poco ha correspondido. Y
quise darte montaña para que vieras a lo lejos, pero tú mismo te engañas y siempre te das las mañas para no ver como los cielos. Y ahora tú me pides más cosas que no puedo dar. La salud es lo primero, luego viene lo demás. Y si no tengo salud, no hay más culpable que tú, que además de ser mi hijo vas a ser siempre mi cruz, mi cruz, mi cruz. Luna, tú que no tienes hijo, ¿qué será lo que sientes tú que eres inerte, que sueñas conmigo? Luna, tú que nos diste vida, no quisiera yo verte los soles, lo triste que estás hoy arriba. Luna, que no tienes colores, carece del aire y no conoce las flores. Luna, no te triste ni llores, que dirá algún poeta que da una letra hablando de amores. Mi canto es sonido que hace la racha del aire que pasa silbando, la corriente del río que choca en la piedra que sigue bajando, la lluvia y la tormenta, la mar que revienta y el ave cantando. Y si nadie me escucha, ¿qué será de aquello que van a heredarlo? ¿Que van a heredarlo? otra vez, amiga esperanza, que aún está todo bien.
vuelva a ser.